Voici une nouvelle western complète en français, environ 1800 mots, intitulée Astérisque. Elle avait entendu dire que le cow-boy n'était pas à ses hommes. Mais la nuit de leurs noces, il les surprit tous en silence. Dans les vastes plaines poussiéreuses du territoire du Nouveau-Mexique, en l'an de grâce 1876, la petite ville de Santa Rosa bruissait d'un ragot plus brûlant que le soleil de midi. Tout le monde parlait de la belle et fière Isabella Maria de la Cruz, fille du riche hacendado Don Esteban, qui venait d'accepter d'épouser un inconnu venu du Nord, un cow-boy texan aux yeux gris et au visage taillé à la serpe, que l'on appelait simplement le Kid. On le disait jeune, trop jeune. 23 printemps à peine. On chuchotait qu'il n'avait pas encore connu de femme, qu'il était timide comme un poulain non débourré, et que la belle Isabella allait se retrouver avec un mari incapable de remplir son devoir conjugal. Les commères du pueblo riaient sous leurs mantilles. Les vaqueros de l'hacienda ricanaient en se roulant des cigarettes. Pobrecita Isabella, elle va dormir seule même la nuit de noces. Isabella, elle, n'avait pas écouté les ragots. Elle avait vu autre chose dans les yeux du Kid, quand il était venu demander sa main à son père, chapeau à la main, la voix basse mais ferme. Une force tranquille. Une promesse muette. Il n'était pas bavard, le Kid. Il parlait peu, agissait beaucoup. Il avait traversé le Rio Grande avec rien d'autre qu'un cheval fatigué et un colt usé, et en 3 mois il avait dompté les mustangs les plus sauvages de l'hacienda, sauvé le troupeau lors d'une crue éclair, et mis en déroute une bande de hors-la-loi apache renegado sans même tirer une seule balle. Don Esteban l'avait pris en estime. Cet homme-là a du feu dans le ventre, même s'il le cache bien, avait-il dit à sa fille. La noce fut somptueuse. Toute la haute société de Santa Rosa était là, les propriétaires terriens en habits noirs, les officiers de la garnison mexicaine, les dames en robe de soie venues de Mexico. L'église était pleine de fleurs d'oranger et de chants grégoriens. Isabella, radieuse dans sa robe blanche brodée de perles, avait le cœur qui battait fort quand elle avait remonté l'allée au bras de son père. Le Kid, lui, se tenait droit comme un peuplier, dans un costume noir tout neuf qui semblait le gêner. Il n'avait pas souri une seule fois. Ses mains tremblaient légèrement quand il passa l'anneau d'or au doigt de sa femme. Les invités y virent un signe de faiblesse. Les rires étouffés fusèrent dans les bancs. Le banquet dura jusqu'à minuit. On but du mezcal, on dansa la jarabe tapacio, on chanta des corridos. Le Kid but à peine. Il resta assis à côté d'Isabella, muet, les yeux baissés. Quand les invités, déjà bien éméchés, commencèrent à crier les traditionnelles plaisanteries grivoises, « Vamos, gringo, montre-nous si tu es un homme ». Il ne répondit rien. Isabella sentit la honte lui brûler les joues. Elle aurait voulu disparaître sous terre. Son père, rouge de colère, fit taire les insolents d'un regard. Mais le mal était fait. On murmurait déjà que la belle héritière allait connaître une nuit de noces, bien calme. Vers 1 heure du matin, le couple fut enfin conduit à la chambre nuptiale, dans l'aile ouest de l'hacienda. Une immense pièce aux murs épais, avec un grand lit à baldaquin sculpté dans du bois de mesquite, des bougies partout, et une jarre de vin doux posée sur la table de nuit. Les servantes avaient tout préparé, pétales de rose sur les draps, encens de copal qui brûlait doucement. Les invités, restés dans la cour, s'étaient rassemblés sous la fenêtre avec des guitares et des bouteilles, bien décidés à écouter, ou à se moquer. Isabella entra la première. Elle ôta son voile, le posa sur une chaise, et se tourna vers son mari. Le Kid referma la porte sans bruit, tourna la clé dans la serrure massive. Le silence tomba, seulement troublé par les rires étouffés dehors. « Tu as peur » demanda-t-elle doucement, la voix un peu tremblante. Il secoua la tête. Non. Il n'avait pas peur. Il s'approcha lentement, comme on s'approche d'un cheval ombrageux. Il prit sa main, la porta à ses lèvres, et y déposa un baiser si léger qu'elle en eut le souffle coupé. Puis il leva enfin les yeux vers elle. Et là, Isabella comprit qu'elle s'était trompée. Tous s'étaient trompés. Ce n'était pas de la timidité qu'elle lisait dans ses yeux gris. C'était de la retenue. Une maîtrise totale. Comme un homme qui a appris à dompter ses instincts les plus sauvages pour ne pas blesser ceux qu'il aime. Dehors, les guitares attaquèrent un air moqueur. Quelqu'un cria « Eh, gringo ! On t'attend. Montre-nous que tu sais y faire. » Des rires gras éclatèrent. Le Kid sourit. Pour la première fois de la journée. Un sourire lent, presque dangereux.
Il s'approcha de la fenêtre ouverte, sans se presser. Les invités le virent apparaître dans l'encadrement, silhouette noire contre la lumière des bougies. Il ne dit rien. Il leva simplement la main droite, et d'un geste vif comme l'éclair, dégaina son colt. 6 coups de feu retentirent dans la nuit, si rapides qu'ils se confondirent presque en un seul grondement. Les 6 bouteilles de mescal posées sur le muret de la cour explosèrent en 1000 éclats de verre. Les guitares se turent nettes. Les rires s'étranglèrent dans les gorges. Un silence de mort tomba sur la cour. Le kid rengaina son revolver avec une lenteur calculée, puis referma calmement les volets de bois. Le clac du loquet résonna comme un point final. Il se retourna vers Isabella. Elle le regardait, les yeux écarquillés, le cœur battant à tout rompre. Il s'approcha, posa ses mains sur ses épaules, et murmura enfin, dans un espagnol presque parfait teinté d'accent texan. Maintenant, ils vont se taire. Et ils se turent. Toute la nuit. Dans la cour, personne n'osa plus piper mot. Les invités s'éclipsèrent un à un, la queue entre les jambes. Les plus hardis racontèrent plus tard qu'ils avaient entendu, malgré les murs épais, des soupirs, des murmures, le craquement rythmé du grand lit de mesquite. Mais personne n'osa jamais répéter ce qu'il avait cru entendre. Le respect avait remplacé la moquerie. Au petit matin, quand le soleil se leva sur les plaines, le kid sortit le premier. Il traversa la cour déserte, alla seller son cheval, et partit vérifier le troupeau comme si rien ne s'était passé. Mais ceux qui le croisèrent ce jour-là virent quelque chose de changé. Il avait toujours le même visage dur, les mêmes yeux gris. Mais il y avait une assurance nouvelle dans sa démarche. Une virilité tranquille, presque animale. Isabella apparut plus tard, les cheveux encore défaits, une couverture indienne sur les épaules. Elle sourit aux servantes qui la regardaient avec des yeux ronds. Elle ne dit rien. Elle n'avait pas besoin. Son regard parlait pour elle. Et jamais plus, dans tout le territoire du Nouveau-Mexique, personne n'osa dire que le kid n'était pas à ses hommes. Please subscribe, thanks.